ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryeta ita alawas ana pauluan. Love Triangle. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Manang Jonah. Oh, apay Lorraine. Anya tinapasama. Apay kasla madandanagan ka. Agsao ka kuma. Kuwa ngamin manang. Aggurigor ni tatang. Jak amo ti aramidag. Ha? Apay, nabara ka di unay? Intaray mo kuman ay di ospital. Jak ngamin amo ti aramidag, manang. Mabit lang. Inta kitaan ni tatang. Ayun ay kitadanag yun nagkabsat. Masit lagurigor da ito'y. Kasta unay ang titaran tayo. Dini ngamin kayat amapukaw da kayo, tatang. Kasta nga agpay su tatang. Iso nga agpaimbag kayo kuman. Nagbaaw maten ti gurigor ko. Sa nabalay ta naglingetak maten. Ala, agina na kayo nga ruden. Agluto kami kan ni Lorraine iti paborito yu amasida. Ay na, agyaman anak ko Talaga amariknak ti panang ipatigyo kanyak nga amayaw. Wen tatang, talaga nga ipatpatagda kayo unay. Ala, ingkay maturog ang tatang. Sana bale, natumaryumot dagiti agasyo. Madamdaman taw anak. Sanak paimot nga agtuglab. Adaman madamag ko. Nagkapya kayo ka din kinianalay nagayamaw. Saan pa'y nga rod tatang? Diyak matamuno kasano nga asitgak, kan kasaritak. Nasaya at atao ni Annalyn. Kat maawatak adi namot inggagara tinagayat itinubyom. Mabutanag lang amin iti mabalin ang mapasamak tatang. Amangan no maibawing kan ko ti panagayat ni Alfred. Agtalag ka itinubyo, manak ko. Di ka agpailuyos iti kasta ariknam. Gaputawan na saya at nga ibunga na. Wan tatang, ikarigatak nga awatan ti sitwasyon. Tapno agkapya kamin kan ni Annalyn. Dayta ti kasayaatan, anak ko. Nadamag mo ka din, Jonah? Tiyan niya, Simangpot ka nun ni Annalyn. kasta ka di? Anya, tanti lang nga na ita. Siguro, nakarkaro apin mo daw. Tinasayaat. Mapantay jabalay da inton bigat. Ay, mabainak, Gemma. Nang runak at saan kami ang nakapagsarita, sakbay anapan iji abroad. Intakit din. Amok akayat na tamatla ang amakita da ija agayim ta. Sige nga, Rod. Iturturot kun ati mapan. Kaano ta nga, Rod, amapan? Ura inton bigaten Sana bali, awan serek gaputa Sabado. Sige nga, Rod. Mapantay iji balay da Annalyn, inton bigat. Sigurado ka kadi akayat munti makisarita kini Annalyn ita. Wen Alfred, kinapudno na. Kailiw kumutan da iji agayam ko. Rumbang lang agkapya kayon. Nang runak at natulag ti kasarta. Wen, sapay la kuma, tasan agimura ni Annalyn. Gapoy ti reaksyon ko, itilimod a panagayat na kan ka. Amok ang maawatan na dayta. Nasingpat ni Annalyn. Amok dayta. Iso nga rod ang nagbutangak idi. Amangan ngamin no maibawin ti panagayat mo kan ni Annalyn. Anya? Saan to ang mapasamak dayta? Gapot ay ayatin ka unay. Sikati inalarapahap kong agbalin nga ina, dagiti agbalin tong anak ko. Alawanan. Ala, intarotan. Itulod na kon iji balay, tapno makaawid akon sakbay asumipngat. Apay ading ko, saan ka kadiarong ka? Agpasyar ka kumamat atap na makarelax ka. Ay,
masadutak manang. Awan mo tindag iti sigod akakadwak. Di Gemma laungan. Agpa-share ka Di ka kulkulong latan dito'y balay. Wen manang, mapanak tulat ta. Agurnusak pa'y dito Nakagulgulong amin. Pasensya ka na ading ko. Diyak kamin masangot ti agidalimanag. Gapota makumikuma. Maawatak manang. Makiasawa ka ngaminan Tapno adda kadwang agidalimanak. Anya? Sika talaga. Ay, siyak manan tinakitam. Naimbag nga oras mo, Annalyn. Mabalin ka diya sa rungkaran da ka? Ha? Gemma, adda kayo? Wen, gaputa kailiw da kan amakita kan makadwa manan ngagpasyar. Apay, saan na kami ka diya kailiw? Umay kayo, sumra kayo. Di taon nagtipagsasaritaan tayo. Umay kan, Jonah. Nakamatider ka mo ilatan di taruhangan. Diyak namin amo no. Welcome ako no saan. Umay ka man kit di tarakupan ka. Ay na, Annalyn, friend. Kailiw ka una yan. Puray siya, friend. Kat ulit ak manantag daw iti pamakawan kan ka. Sapay la kumata mapakawan na. Nabayagan anapakawan ka, Annalyn. Kinapudno na. Nagpatangka na klaang. Ngam kayat ko launa yan, ti makikapyakan ka. Nakaragragsa ka kita. Kandi ka madanagan. Nakalipat akon. Kat day tati pagyaman ako na Gaputan nakalipat ak idi adda ak ijay abroad. Ay na, makapailuyos kayo matadwa. Gustong day ta. Jonah, damagam man kit din. Ayan ti pasarabot akin kwa na. Ano? Apay nga ipadalan mo paila kanya. Talagang adda pasarabok ka na kayo. Kat special dagi jay. Sigurado ang magustuhan nyo. Sige nga Roden, ingkalaanan. Kaya't kun amakita dagiti pasarabom kada kami. Naragsak man nga Ruden at ipa nagpupuyog yung agagay manakaw. Wan tatang, talaga nakaragragsakak. Nalaganan tiriknak ang makikalay sa ni Alfred. Nang runakat, naibaga ni Annalyn ang nakalipatan. Nasayaat nga rod no kastamanan. Awanan parikot. No bilang ta... Taan niya, ading ko. Di mo pa'y ka di na ibaga kinimanang mau, anak ko. Talaga saan pa'y tatang. Mabuti nak ngamin. Ang mga nulapdan na kami. Anya ka din day nga ibagbagayo, tatang. Lorraine, ading ko. Mabalin ka din nga ibagayo mat kanyak, tapno makarelate akmat. Maamak ka no ngamin amang ibagakan ka, nga addan nobyo na. Anya? Adan nobyom, ading ko? Saor ka? Adda gaya man, ngam di mo pa imbagbaga kanyak? Sorry, manang. Nagamakak ngamin nga ang mga nulapdan na kami. Apay ko mga aramidak dayta. Ang agoray ka man. Asino ka di tinobyom? Kwa manang, ni Diego, akabsat da manang Annalyn, kan manang Jenny. Anya? Iso tinobyom? Di ka madanagan. Sa anak apulos ako montra, gaputa na singpot ni Diego. Kasladyak mamati iti imbagam, Jonah. Nobyo ni Lorraine ni Diego, akabsat da Annalyn kan Jenny? Uray siyakmat. Ngam na kumpirmak amismo kan ni Manong Diego dayta. Katpudno, friend. Awisim nga rod idan tapno maki-double wedding dalaangan kada kayo. Anya? Oh, adtoy. Nagluto ak iti naimas a merienda tayo. Mangan kayo iti ado Kailiw kunti kastoy. Ngam di mo unay palokmagan ni Jonah gaputa ang mga nusanton nga umanay ti wedding gown na. Ha? Ayun na niya. Ang sana bale, italaang mat. Mga naklat ta iti ado.
Sana bale, saan mo't affitted ti gown ko. Wen ka di. Mangan kalata. Gaputa uray lumukmag ka. Kat ay ayaten na kantulata ni Alfred. Wan apay nga awan pa'y boyfriend mo nga aging gaita. Di mat ko nam, anak kailiw-liwag kan. Kat wen mat. Kan may sa. Addan boyfriend ko. Ha? Umay kayun to inton kasangay ko. Inton umay alawas. Iyam amok to kada kayo ti boyfriend ko. Ang paiso? Wen, pudno ti bagbagak. Iso nga umay kayun to inton kasangay ko ha. Tapno mayam amok kada kayo ti boyfriend ko. Saan ka di ang mabalin nga ibagamitan kada kami tinagan ti boyfriend mo? Mamaminsan ton ti panangibagak. Inton kasangay ko. Maala, mangan tayo kitin. Ado ti inlutok amakan. O sige, no kastati ko nam. Annalyn, agsubli ka di pa iji abroad? Saanon? Di na kon palubusan tinobyok. Agkasar kami mat kanon. Anya? Amangan no makigiddan kan kada kami. Saan? Umununa kayo. Gaputa na tulagan ti kasaryo. Ay na, nakaragrag sakak. Jack ni namnama nga agsubli ti sigud alin nangan tayong agpapagayam. Nakarkaro pa'y kanya Ti amok kat saan na kun amapakawan ni Jonah. Naamiris ko nga main asaan arumbang agumura aken ka. Nang runa pa'y ta. Agbalinton nga ipag mo ni Lorraine akabsat ko. Wanmat. Iso arumbang laang nga agbalin tayo anasaya at ititunggal maysa. Gaputa agbalin tayon ton nga agkakapamilya. Ay, manang, sa dino tinaggapwam? Kan, anya dagita awit mo. Nagadumay. Napanak naggatang iti isagot ko kani Annalyn. Kasangay na nga inton bigat. Ay, uray siya. Adamot isagot ko kankwana, manang. Ang magustuhan na nga ta. Patsyak akasta, gaputa saan mo't anaarte ni Annalyn. Nasaya at nga rod no kasta manang. Tapno sa anak ang mabainan kankwana. Sige Pag tumarak pa'y ni tatang iti agas na. O sige laang, ading ko. Sigurado ang maklaat dagiti gagayem mo. Inton makita, kan maam mo dati nobyom. Sigurado day tama nang. Ngamin, awan apulos na dakdakamat ko kadakwada. May papan itinobyok. Iyam amok tulatan inton bigat. Alang nga rutin Ingka maturugan. Gaputa masapat apay nga agriing inton bigat. Sige manang. Mariknak matan ti banog ko. Happy birthday, Annalyn! Ay na, nakapinpintas kay tiday taasuot mo. Agyaman nak, Jonah. Umay kayo. Agtugaw kayo di banda. Happy birthday, manang Annalyn. At iti sagot ko. Agyaman nak la rin. Angam saan ka kuman nagtaktak pay. Naragsaka kun nga oray makita kayo la. Happy birthday, Annalyn. At to'y matisagot ko kan ka. Wow, nakapimpintas kay ta. Agyaman nak, Gemma. Happy birthday, Annalyn. Ato'y matisagot ko kan ka. Agyaman nak. Uy, nagmayat matang tiisom ni Annalyn, Manong Ramil. Wan nga rod. Anya nga tano, armamanan tigayam eh. Anya? Saanan, Gemma. Jakon kayat ti agdaton kan kwa na? Ha? Agtal na ka dito. Malao may kayukit din. Mapantayo ijay abanda. Si Kamat, nakapinpino ti kudot mo. At dan samat kit di manan pakasorpresaan tayo ita, Jonah. Ha? Happy birthday, Annalyn. Agyaman nak, Alfred. O sige, mapankan ijay ayanda, Jonah. Nakatugaw da iti day abanda. Annalyn, Oh, apaya kasta ti panagkitam kanya. Adda ka dirugit iti rupa. kayat ko lang ti agyaman. Gaputa saan mo nga imbagbagakin ni Jonah. Tinaklon ko kan ka. Saanan ang masapul ang maamon na pay. Bay am asyaklatan ti amuna ang nagayat kan ka. Adda ngamin dagiti banag asaanan arumbang nga ibuksilan pay.
No pay kasta, agyaman akan ka. Gaputa tinulungan nak amang laban iti sigod. Arim musing nga ayat ko ken ka. Gapot hakas jay ti rumbang. Naamiris ko, arumbang alipatag tiriknakan ka. Gapot ta sigurado nga ado ti maisakripisyo. Tinapatag kita, kat na ornosan ti amin. Umay kayon ay, di ayan ni. Ada ka di pagsarsaritaan nyo dito eh. Ah? Kinablaawak lang ni Annalyn. O sige, intay ni Jay. Magagaran akon iti panangyam amon ni Annalyn iti nobyo na. Wan ngagpaiso. Iyam amumon kada kami tinobyom no nakasangpeten. Itay pa'y nga da dito eh. O sige, umay kayo nga rodan. Iyam amukon kada kayo tinobyo. Kasladyak pa'y lamamati. Ni Manong Ramil madlagayam tinubyo ni Annalyn. Wan nga rod. Ngam amom, naragsakak para itigayim ta. Uray siyak mata. Jak ni namnama nga isuda matlagayam iti udi na. Pasensya kayo na. Ngam idi pay lang nga amok day ta. Ha? Anya? Talaga analaing ka nga agilamang iti sikreto, Alfred. Ngamala, bye-bye ang tayon. Tinapatag ita kat naragsak tayo amin. Naragsak kayo ka di? Itataada tayo dito'y beach. Wana, manang Annalyn. Ay na, nakaragragsak mat ni tatang. Ah? Wan nga agpaiso. Dayjay eh. Nakabanikas pa'y itiigit ti bye-bye. Ada ko maibaga. Oh, anya dait na. Amuyo, agyaman ak unay. Gaputa saan anarakrak ti relasyon mi ka ni Alfred. Gaputa nagbalin kami anatibker kadagiti simmangbay apan nubo. Ket ti sigod asaan apan nagkikinnaawatan idi, nasulbar itan. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryatay itaalawas anapauluan. Love Triangle. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Brian Agustin. Ken itimat direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.